ខ្ញុំសូមមានចំនួនចាស់គ្រូនឹងធេរៈនឹងញាតិធម៌ទាំងអស់នឹងខ្ញុំសូមមានចំនួនចង់សួរលោកចាស់គ្រូរឿងចិត្តដឹងថាខ្លួនឯងនឹងចិត្តចេតសិកនឹងមានទោសៈកើតឡើងដែរចាតែសំឡេងនៃគេចេញមកដូចថាចាក់ដោត គឺមាត់នឹងបណ្ដាលឲ្យយើងនឹងកើតទោសៈខ្លាំងចឹងទៅធ្វើឲ្យយើងនឹងដូចថាមានទោសៈកើតឡើងតែដឹងថាចិត្តយើងនឹងមានទោសៈកើតឡើងហើយតែយើងខំប្រឹងផ្លិចតើសម្លេងនឹងវាកើតហើយដឹងថាទោសៈកើតឡើងទៅវារលត់ទៅវិញដោយតាមធម្មតាណាលោកចក្រគ្រូហើយនឹកឃើញថាចុះហេតុអីជួនកាលទៅនឹកឃើញថា សម្លេងគេជាខ្យល់កើតហើយរលត់ទៅវិញចុះហេតុអីអាសម្លេងនឹងវាដក់ជាប់ក្នុងចិត្តធ្វើឲ្យយើងនឹងឈឺមុខចំបៃដងម្ដងខ្ញុំចាក់គ្រូធ្វើឲ្យយើងនឹងដោយថាជួនកាលទៅរោគពាកតបតទៅគេវិញអត់ឃើញខ្ញុំចាក់គ្រូទៅតែពីថ្ងៃអីតែអា អញ្ចឹងវិញបានន័យថាបិចវិញចាស់គ្រូសុំចាស់គ្រូជួយពន្យល់វាពន្យល់ពាក្យបន្តិចវាអត់មានអីចម្លែកទេវាត្រូវតែអញ្ចឹងពីព្រោះអីពីព្រោះកិលេសពេលវាកើតឡើងវាស្វ័យគុណរហូតវាកពូនកម្លាំងរបស់វារហូត តែយើងអត់ដែលហាត់សតិនឹងឲ្យញយញយដោយកិលេសទេកិលេសកាត់ញឹកញាប់ជាងក្នុងចិត្តរបស់យើងណាប៉ះរឿងកិលេសកាត់មុនរហូតសតិងាយមកទេដោយសារអីដោយសារកិលេសនឹងរាល់ពេលវាកាត់ហើយវាសន្សំទៅជាកម្លាំងម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចມັນខុសពីរាងកាយរបស់យើងឯង រាល់ពេលហូបអីទៅមួយចំណែកគឺវាបង្កជាតិខ្លាញ់ក្នុងខ្លួនមែនទេនឹងចាត់កើតខារ៉េស្តេរ៉ុលអីអីចឹងណាហើយរបស់ទាំងអស់នឹងយើងអត់ចង់ឲ្យវាមកទេក៏ប៉ុន្តែឲ្យតែដាក់អាហារទៅមួយចំណែកវាចិញ្ចឹមរាងកាយមួយចំណែកទៀតវាបន្ថែមរឿងអាក្រក់នៅក្នុងខ្លួនយើងកើតជាតិខ្លាញ់អាត្មាខំឡើងភ្នំឡើងសមុទ្របានប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែ រីឯការតាមដានវានឹងដូចជាការហាត់ប្រាណអញ្ចឹងដូចជាការខំដើរដូចជាការហាត់ប្រាណអញ្ចឹងបើយើងហាត់បន្តិចបន្តិចឡើងមិនតាន់ខ្លាញ់ខ្លាញ់វាឡើងលឿនជាងទល់តែប្រឹងណាស់ទល់តែអត់ធ្មត់ណាស់ធ្វើហើយធ្វើទៀតធ្វើហើយធ្វើទៀតធ្វើហើយធ្វើទៀតឲ្យទៅជាទម្លាប់រាល់ថ្ងៃដូចអាកិលេសនឹងដែរអានឹងបានវាអាចតស៊ូគ្នាបាន ប៉ុន្តែជួនកាលមួយថ្ងៃទល់យប់សតិមិនតាន់កើតម្ដងប៉ុណ្ណឹងមែនទេមែនអត់មួយថ្ងៃទល់យប់មិនតាន់មានសតិម្ដងផងហើយដល់ពេលខឹងរួចហើយបានអង្គុយគិតឯងដឹងថាអាខឹងនឹងខុសដែរអានេះចោលទៅបាត់អីហ្នឹងមែនទេចោលទៅបាត់ហ្នឹងមានដែរបាញ់តមួយចោលអីបន្តិចផងអញ្ចឹងបានជាអាការរលឹក នៅរូបធម៌នេះមកធម៌ក្នុងជីវិតរាល់ថ្ងៃធម្មតាធម្មតាហ្នឹងកុំប្រយុទ្ធនៅពេលវាខ្លាំងហ្មងរៀនប្រយុទ្ធនៅពេលដែលវាតិចតិចតិចតិចបើលំបាកទទួលនៅពេលដែលប៉ះគេជេរៀនប្រយុទ្ធជាមួយនឹងគេសរសើរមុនរៀនប្រយុទ្ធជាមួយនឹងអាល្អមុនព្រោះល្អតាមធម្មតាយើងមិនពិបាកទ្រាំទេមែនទេហ្នឹងហើយមិនពិបាកទ្រាំទេអាល្អហ្នឹង ចឹងរៀនប្រយុទ្ធជាមួយគេសរសើរចូលអត់មើលចិត្តយើងចូលអត់មើលចិត្តយើងចូលអត់អូធ្លាក់បាត់ហ្នឹងហើយបានឃើញរូបល្អមើលចិត្តនឹងរំភើបអត់ធ្លាក់បាត់រៀនជាមួយនឹងល្អល្អមុននៅពេលដែលយើងអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងល្អនឹងបានទល់តែអាក្រក់មកក៏យើងមានទុនដែរព្រោះយើងធ្លាប់ប្រយុទ្ធជាមួយនឹងអាល្អ ចឹងបានញាតិញោមខ្លះណាស់ខ្ញុំឈប់ចូលហើយចាំចុះនឹងអត់ស្គាល់ខ្លួនឯងហ្នឹងហ្នឹងហើយបើថាឈប់ចូលជេរហ្មងទៅ
Mày đá nấu khăn cứ nấu chỗ cứ nấu khăn à pi nâng lô cà thua ta cái gì bây giờ nấu chọp nâng sờ sá và quát chỉ to nâng đến tì bây giờ to nâng đến tía và quát chỉ chọp nâng xó xà pi nâng về nấu mặt hàng mà nè hát pi nâng á nấu pe để vào ó ó tầm nào khăn nè à đây giờ bọc cô để lục lê tới lê nhô để xa sờ sá còn lê nhô để xá nâng tì lên nhô để xa nâng tía có ó nhô để xa sơ xa à khi nâng nâu mùi khní dân hãy bàn dân thamai mơ tầm nào nhận nhôm dân phước bôn hỏi ngay nâng trên viên nâng ở rùa dê rùa ấy ôi ta phước bôn bạc thân xôm ở khi bàn là ô nhạc à nâng lô cơ thua là ô chọn bàn liệt chọn bàn vua chọn bàn sọc chọn bàn sơ xa mê nế à nâng lô cơ thua ta đó dân chua hợp dù mùi à nâng cu với vua sợi máu vô cu về màu, vô cu về màu. Bà ban sơ sá về tia nhà nâng tia màu. Ban vuốt về tia nhà bạch vuốt màu. Ban liếp về tia nhà bạch liếp màu. Ban sóc về tia nhà tục màu. Phú vi mạc cập lê. Thôn nâng mạc cập lê. Bà bốt tre. Đọt lên thì mẹ lên. Bà bốt tre thô chìa cù. Lô cò thô bẩm bày bắt nà miên buôn cù. Thấy nhé. Hay nhận nhôm hoàng ngay bà thân hay kế bà thân hay rô xì miền bàn bà thân hay liệp. Thấy nhé bà thân hay liệp mà nế nâng hài bà thân hay tiết bà thân hay ôi bán xịt đấy sọc anh nằm cu mùi tục bà thân hay ôi bán kê sửa xa sất là phụ nây xịt đấy tục tầng ọ chụp bọn mạch tớ và vì lên cao tốc tụ bọn chụp chọn bàn mò nhìn nhóm tự ở đó là cả lãnh phụ bọn lên chọn bàn á thủ bọn cực tập bị lè lè ấy lè à o quân bị kế nó còn chọn bàn tiệt nhìn nhóm là cần dạy thạ khi nhóm chọn bàn ấy ấy chui về khi nhóm chọn bàn cao tốc xa nó bọn ả năng về rộng mơ quân á mưa khuôn anh vô trâu á nóng á anh nâng đôi cổ bơ ông bên băng àm bơ đọc bị ách à mà nửa đồ mơ côn à cổ bơ ông bên băng cái nhé khăn kê là mơ côn nó nè nó ngọt vô gì nè ngọt vô lề phải bất tha bộ bút xâm đánh thơ mà nửa đồ mơ côn cứ chìa mà nửa hạ cọ bất suy thật sao bảo đó lúc tôi khăng môi mà nước đầm mờ côn đấy nâu con đang sầm đai lẹ cả nẹt bao bọc côn lên hết ấy ban dương khăng rừng kem đăng côn nóng rúa dương chong oai kê đăng côn ta cho không chong cả tục men ớt men ớt à tham gia tự bao là tên lưu chờ nè chốt tình yêu bom của ôn màu thần nia kia màu đâu kia rosi miền bàn tới kia ở sông môi chết đó vậy đau mà chúng không chui chứ chúng không chui cho à lâu viêm bên thâm tâm mình o côn nó việt rất rất đại anh thiệt phụ ạ cặp bơ ấy mà xu cả tay nhôm trong bàn ấy thế ở bên trong bàn ấy ở việt đăng phong ở kia đăng gì đây nó cả tục này cái này tăng chất chui kết luôn ai cả tục bé đô nè chui bật bọc cát mân cả tục con tại riêng cây mình đăng côn này ta bật chui cây hơi cây mình ban sóc anh đang nấu khoai khoai tiết cả lâu nấu chui cây tiết anh đang bé đô nè sừng ruộng mềm té nữa nè nàng này cất thắng bị muốn cất thà vô cây oi tầm một đòn đi tê thà chọc ai phần là lâu mơ tao biết đôi mình cá phải lên mình cá đấy chui biết tiết đấy khoai hướng chui nè anh đang là ta bật khoai là riêng cây mình đăng côn khai dầm nửa cõi vì mình là cọ ấy thế cứ là cọ thơ bạc chặt luôn ấy nó mình luôn ấy mình sẽ đánh sọc này cái ở đằng quân bạc chặt ở trong ban lôi ở trong ban ấy top strong bên phần ở trong ban ở việc đăng thả anh miền quân lờ về à nó ngay toàn là ha mà giang nâng à miền trong ban ấy nó trong ban là o quân đúng nâng à roan lô phe cá sọt tay kia bạch chay này sẽ cái đấy tục từng o nhìn nhôm
lâu nhận nhôm xa xa riêng thưa tiên mà đoàn tiệt vì môn mọc mà đăng dưỡng từng ốc này từng ạc mà từng ấy chụp nâng phò là bảo vệ thưa tiên chết na na xong bằng chê từng ốc này ạc mà có thơ này mẹ nế chết na na mẹ nế nà bà tha chụp ở đây của bạn chết na na cũng có chụp ở đây chăng tiệt bà là chết đi xây xây thơ nâng à hai chết đi ạ phố ông đọc ra gì nâng ơi nhận nhôm thấu đăng thẹn à Phật Thanh bài mắng dương miễn tư Phật Thanh lâu nâng vì chiết môn của dương so Phật Thanh tả chẳng nâng ngài úp đây phở bà pê vậy trời ơi bây dương đăng vị thi đọc sai chiết nâng dương đọc chiết nâng hai phụ phút ở dương đọc sai mình ở đọc sai chiết một kể cứ ở đọc sai chiết nâng men ơi đọc sài cho nằm cao ơi ơi đọc sài cho nằm nâng hay dương với chỗ lòng thầm em đang thạc trừ bà bê bà mạng sập cho nằm tiếp đâm bay cài bà ai cầm nịch nâng ấy hay chế ta sẽ nói hả nất nhiệt nhô mà dương mơ vọt mùi mùi co sang ô lôi chở nà cứ đời xa tài vô à phô chiết khỏi nâng hay mà chỉ vượt còn đại phô xịt đầy sọc lâu chết đi cả tục á, nấu tiệc, có ba á, cứ tự thuộc bọn này có mọi chuyện khỏi chuộc à tập bệnh năng thiệt. Và thân anh chẳng là hột, mình mên đầm nào trâu tê, kết mòn thiệt, nâng à, kết mòn thiệt. Nâng à, sọc mà nốt đọc sài mà nuôi phong, tâm rộng ta tâu sọc không màu. Nhưng mà... bây giờ mà xăm phút bọn thà rương đầy mình nấu không ẩm nạch bao giờ á miền phì tí mũi ảnh đất tất cả cả lòng hơi tí phí ảnh nạch quật đầm toàn một đầu ọt miền cầm mong cao tí tại rương đầy dương ai mơ khơi nhà lâu nâng ạ phần này dương mơ khơi nhà chịu sẽ đập lư cứ ba chốc ba chốc bọn nâng anh chân ban mà nẹt nốt nôm bấy nhát mà bỏ học sao làm mình nhá còn mòn dây ở tận mà bỏ học liền còn có tha có cho cúc ngon ngất nắng mà sam sập bay chân nằm sam sập bay chân nằm bên đây tăng có chập đầy mũi đầy quạt ấy mà nó có rô nó không chùm nửa à chùm nửa cho sai cho liêng che liêng cho nó nghe hay có côn chân là mỏ bốc quạt mau bị sập chân côn chân trao của con không nâng à, hãy à lâu nâng chênh mênh chênh mang cái chỗ hả linh chân mênh tên nâu thì chân chạc xài nâng phùm liệt xong chân mênh tên mô bị sọc chân á quán à lâu cột dùl mênh tên chứ bà bán cột khơi ta dì hi bộ bụt prap lâu cắt khlây cà bắt anh đào viên ọc xàm sập chân nằm chiền đào viên bịa nâng bịa xàm manh để thamai của phong ta chông của dùl nhiệt nhôm ở bác viên nôn nâng tần tí bác ứng tích bác thần tích nó bên là nào ôi bố hướng chiếc khói nóng ọc sở nào ạ bác chân thần tích là nào ôi bố hướng chiếc khói ôi anh chênh chênh nóng á ọc sở nào ạ đòi rừng chiếc khói nó nào đăng à thầm em đăng đây nóng mên ọt hay bên là dân về xoam nóng ạp thần chiếc khói nóng xoam xoam khục thật khả nế về thlop á dân thần ọc nếp bếp nó chọc tập thần chân ạ mên này nâng hay chụp nữ tụm chụp mình đang nghe tụm chụp mình đang nghe chụp dù đại hơi á ồ tụm tăng sẽ đạp máu á bò xà thụ bò ông bàn priệp á nông ninh đang á bò ông priệp chê chỉ vật dưỡng á đại dưỡng đào từ rò là ngày đang á đô dưỡng ngu tực nó không tưng để về hồ tực hồ mình ngu tực nâng này cứ ngu tực hồ tức ca chúc cả đời cứ dân ai đi đi chỉ mùi tức tại việc còn phong tập bạc luôn dân nghe tức đây vào hô tục nông lưu rồi hai tiền một vài nhọt bàn à tức một toàn trên màu có hào viêm màu tại tức đây còn phong bạc luôn dân tự dân đăng thay thực chuyện chẳng tao dân đi đi chỉ mùi tức nà bán cứ đi đi tao chỉ mùi tức còn phong tại bạc luôn dân
chân chỉ vật nết ai thưa ơi chưa túc chưa sóc giang na cả đói cứ ai bị sọt ban tay nâng chỉ vật ba chục bàn tê anh đất cao có bị sọt lại bán anh na cuột có bị sọt ớt ban chân ban bỏ ông tha xôm bay tay cứ đo thay sai nâng khăng pe nâng coi chỉ đường phẩm mạt này hãy đấy ban chỉ nẹp bọc luôn ai nhà lời nâng chào hãy đấy ban chỉ nẹp trâu cứ rêu cho nam cả đói hãy đấy ban chỉ nẹp mình prom cứ chỉ vật ở bọn nẹp không thay nâng hay nhỉ dân chư ở lâu này bờ riêng cái dân đăng chư ở lâu nó chốc phuốc khăn ở lâu nó tốt bế kì dư tích khăn phong mê nè chốc bờ xanh ở cái phong ta chư ta chư bế thắng chăm chân nằm cao nhóm đạm mầm chú chìa mòn ở chân nằm cao bờ mê ọt tê bên đó là rừng lâu chết thì ao chết cao chìa xa thụ đấy tam ai ai cắt tục chiết ni xót khmer là nam một chiết ba là anh ở chia chiết ni cái ao ai từ chia chiết khỏi khơi nhở nẹt na đầy miên cùng voi và hai là chia sật tổ sầm lập bảy đà khơi nhé sầm lập bảy đà hãy tu hà non đời và cam dân đăng tha tật sầm lập tứ thiện đồ khơi nhé nồng nồng cam nắng cứ tạo thiện đồ môn chua của phật lục tung mặt lụi, ruồi, phây, khai, đăng chỉ giang mạch, đăng tha, phơi mạch, ao chặt đăng việt ngọc bị ruồi hương sầm lạp ở bụng. Vấn đề nấu pe đại bệ sa ma sam put bẩn yol pi lệ cận nạn tham chiết ba chỉ vết. Lục prom anh kịch tôn ná có ở ruồi đây. Chẳng chỉ vết nấu bẩn ná, phơi sực đây là o bẩn ná, phơi bẩn nắng. Thấu lệ nó ruột lệ tu, viêm đai lệ là hốt. Prom thầm tập prom đó, ai kia sẽ tọt ắt miên tự phước bôn rụng đọt kêu hay nào, ai kịch phật bình rồi kêu khâm miên vị thị ai tề, nít đôi mình nước để nghe mà đấy sầm lạp kê hỏi bê đăng khốn đau cuộc chô cuộc luôn ai chăng á, vô lẽ, mình nước chăng, mình nước nghe luôn cứ chăng, là không bê trom bán sầm lạp kê, bắn ắt rốt đấy, mình nước đăng luôn ắt rốt đau tơ rốt cuộc luôn ai nữa, chắc bơ sầm lạp kê hay rốt. Anh đang bên đây tham mình tự tuột khó, trời, nè dương nam khi nè bốn phật đại cam pi họ ngày nắng á, bon phổ ôn chào lui chơi ruột nắng anh, bà miên ọt chồng tự tuột lấy sông mày phổ ông chui phật đại chào rồi, cái pri ấy có phục ở lui mấy, thôi nè thưa cọ ruột phật bị bà nó, pri na luộc nhiệt vô mình oi tự tuột bà pri nâng phục ở lui. ព្រះណាក៏ដោយព្រះពុទ្ធក៏ដោយព្រះយេស៊ូវក៏ដោយឲ្យតែហ៊ានថាមនុស្សធ្វើអាក្រក់ឲ្យព្រះថាអីទេណៃរួយខ្លួនចុះស្លាប់គេប្រមាណយើងជួយអស់ព្រះនឹងពុកឲ្យលួយមែនទេកុំថាព្រះណាព្រះពុទ្ធក៏ដោយព្រះយេស៊ូវព្រះមហាម៉ាត់ព្រះណាក៏ដោយឲ្យតែហ៊ានឲ្យតែហ៊ានជួយមនុស្សអាក្រក់ mình ao từ tua rốn sung lùng chồng vậy nè nhận nhôm bậc cao chỉ sắp tham ăn để sắp du hay ở đây để từng sắp rương đắng nhận nhôm bất chỉ hề là nông chật mà đằng thà từ bồn lên nhận nhôm hề là nông chật rồi cho bậc nhôm mình ao bậc na so hòm mấy chập bậc bạ pịn chẳng hạn mê nè rương đi rương mình ơi bạch na rương mình bạch na mình sầm khăn sầm khăn vô thả mạch đôi khi mình để kể riêng chứ nó về để kể đăng cho ba tha tập khom riêng và lòng chọp ọt khom riêng và lòng thẹn chẳng viêm mình rương bón này cứ rương khom mà đi thì tôi và lòng chè thật lẽ cái thả công và lòng ấy chẳng chiết cầu chẳng và lòng chiết cầu này cái nó chạp mòn chiết nó lủng ngô nó chà chào nó thôi cầm riêng anh nói nó bây giờ dân phơi bon cao tục ấy bật na chiết cõi mà nó rương chẳng giờ ta hát ấy ban chiết nhom bỏ lon ắt chọn thất bại không riêng đấy ấy có gặp người ta bon pin là ai nâng á prum lịch khát cha mau thả bỏ lon cho họ tiền là ngày riêng viêm mình bắt cai tê chụp riêng tư chạm chiết cõi bắt cá xa lăng vinh máu là ai phơi là o chở cả một chát bỏ lon cho họ mong bạch răng là viêm chăng dương hoàng ấy nâng chăng
Ôi ta tự chú bốn kì ôi phù tha cà kiết na nà cà kiết na nà phù xong bây ta phù ôi tự sốc tam lót mà lên chạy ôi tía lớn nâng bật mà ôi phù lớn phù hiểm khai tí đây phù tha đây là ôi nhận nhông tha chuộp tay sự đầy sốc rứt tha cùng ôi chuộp tục mà ôi chẳng này mà ôi tha tự ti cà lây na cà đôi miên bánh nhà ấy cà đôi xong mày miên smart ở đây miên bạch nhà bọc sài bàn ở dân bậc cao phải nhà smart ở đây đọc sài bàn vì pru từ nơi này có chuột quanh hà đài nâng ngày lâu đã nhận nhôm thôi bậc nhôm pro bùa bà đời vì men tê mơ pro mà có cô kìm bùa không nâng ôi từ nơi bậc sân ba mình đi theo ở dưới pi chỉ vật nâng tê nâng ngày chứng thua bậc nâng tình tích ở chợ này tại sầm khán việt trăng là bay mùi nó dựng bạc về ruồi ọt bạc về mớ sẽ chạy thua bật nâng bạc tần tích tì mấy thơm này mọi mọi chân phùng kết đây phùng kết đây nà phùng kết đây là ngày trời à thua để đáp tất cả bà nhá tôi để nhận nhóm đáp bằng đá kết bằng đá men mình xong đây ở những dòng sản bài gì sản bài ưu tiêu hoa mà chết tê ta ưu tiêu hoa tha ở lớn nhận nhau máu thoảng cùng chạy đầy thoa tha anh đi xong thoảng cùng chạy đầy bàn phần này thì mùi rụt xa mấy bất mình xa tí tê mục năng lên xa thôi nâng à sản bài ta chưa cầu gì đây thì mùi rụt xa tí phi mình miền rộ tí bay tê và đa sản lăng thì chẳng hắn á vân đang nói na đây phần mềm ban này thao biệt mình miên thế anh nâng miên phần tay là nát để đăng cho bác bên sa ma sam phật rư con nẹt để miên áp hình nhỉ dương giấy nó đôi khoản giấy tam nẹt phư đây à đường anh xong chuyện cầu nó đôi khoản giấy tam nẹt phư thế rồi lấy ao tiền giấy bẹ phần nâng chuyện cầu bẹ phần nâng đồ bẹ phần nâng xuống dương nẹt để giấy nó nghe sa ma nâng nẹt khoản giấy tam nẹt phư thế propốt bỏ ông sẩn đáy bị than tầng ông nâng bỏ ông phư tại dương đang mình miên áp hình như đầm bay khơi nâng sma nâng nhẹ khóa vô lệ chân khẩn tha tam sập hâu khlạc lạc bàn hay bàn sẵn gót sẵn gót mên tên cứ cách bỏ để bắt bỏ chấm thằng ngày rương ở lâu rương nâng trâu đọc giải mệnh phiếp của bạn chất nâng trâu cùng chặt bóng về mệnh ni tơ chi vị thi xa đại dương trâu sẽ đắp và cao ơn bàn nhá đầm bay đọc sẵn vô lệ nâng ngày chúc cực hướng mệnh đầy miền bên mũi bia Mahakasapa quay bị chàng nà sẵn đấy cao tốc cao để nà sập tốc cao để nà vẫn lục châu lập hình nghĩa của châu chiến á lục hơi miền đất hơi nhỉ vẫn lục mơ khơi mà đong mùi đong mùi đong mùi mình đấy sao biết cần này đấy cao biết cần này khơi đói à hình nghĩa bỏ lục võng bát ca sập bát rô mơ ca sập bát và phạm phùng châu chiến tam mơ cầm nào sạt lục vì ni cao đấy này ni cao nữa ông ham tham mà điều ca sập bẹp, ni mình men chỉ càng nhiều là bọn nẹt tì, thế đấy. Còn thà lái dương mơ mờ khơi, anh nẹt mơ khơi nữa bọn ham này. Bọn ta ni mình men chỉ càng nghe anh nẹt rọ bọn nẹt tì, anh ấy chỉ càng nghe tập thà cuột tì, càng nghe rọ bọn nẹt nẹt trâu vô thua từ phần vô bò đi, sạt. Cứ từ bò phần vô là nát để bò để sạt ai cất khơi, nãy anh vô à riêng khơi không mọi khơi nó ruộng khơi phải đang từ vô kê kê ở vô này. Như là chân mê nọt chân mê nọt à lâu thơm tha nó ruộng nông miệt bây dồi nhận nhóm khả sở máy ô thùng mê nè bắn dây chân mê thơm tha để xa thật không miến nè vì miến giang mạch nó dâm đắng này ta bria xa ma xa phút để chân ôi dân bị cha rà ná chân ôi dân tam đán cứ chạy khổ về nhiên của bông khờ nhảy sao tạo về nhiên cầm phong lứ ấy cầm phong thông khẩn ấy cầm phong đăng ru giang mạch hai miên sạch tệ giang nà bộc cô đã thông bất bộc cát cứ ai cục cường thuế đại cầm phong tây tần nà ca này ấy nhẹ nhôm chúc và chun chất tươi nà chăng ai bế tục chất tên nơi nông nế trời chí trời móc đát cái chất cục cường à nâng bà nâng bán chúc đại ca tục hay họ là ngày nâng việc đào cho luôn về tích tục cứ tồi nọ
tích tôi cứ tôi nọ dương âm ấy sai tròn về phong mẹ nè là ngày cất cất dù dù lăng chui một ao là ngày chấn thô miên tra ơn chị này vận tài nhật nhôm trật đăng thà dương việc miên quê lệ ná tổ riêng ở chọc và trai bị đọ tầng ọt tì tài nhật nhôm chô sạc xa nâu thua đại nâu nâng khuôn nhật nhôm là ngày để bẹp quan đằng cà khơi bẹp quan đằng cà lứ bẹp quan đằng cà thung lên đằng ruột đằng phò thập bẹp đằng thòm ấy đằng thòm mà rầm bên đây ta bê để chặt để thôi cà tạm đàn biến không hai chưa thua để ai chỉ sọt bàn pi môn tham an cùng pi khơi thập bê để kia từ đập và thua tới miền kia xa rập hiệp thổ cho bà nè vẫn là sao mấy năm đã lư bên nào thay cho bà nào sao vẫn mò dẫn đến miền này chơi xa rập hiệp thà vô lại vậy mà thời dương mình vô khơi đôi khơi chứ ba phải chặt đôi à đây giờ một cuốn có phần tay áp hiệp khó tàu nâng dương đằng vì muốn nâng tham gia kết thao bẹp miên ta sầm mây và phụt chân ta hơi dương không thuộc bóng nó tầm bay ở chua phỏ ông đầm bay ở khơi chân đài ở bàn phỏ ông phỏ tốt ở bàn thổ ô phư chứ ba na phỏ ông ở bàn gì kì chân đá ná nè bên trăm bạch ấy phỏ ông tha đò rạp nà nè vươn mổ rô bịa phỏ ông vinh tha mình niêu vì khọ tiền lái ở à đây giờ mẹ miên đỏ rạp ná nẹ khơi thua nẹ vô thua miên đỏ rạp nụ ôi ta về nơi miền vậy lấy ôi ta lâu trâu nâng nâu vì miên bạch lâu ná ôi ta dương đi dây trâu ôi ta dương bạch đại bạch trâu vì nơi ta miền bần rò ngay dương vô thua tầng ọt nâng mình vô màu sạc xa mình vô màu bạch đại bạch dương vô tự phơ bị thi cầm bị thi cầm đòi vô tự phơ vị thi cắm băng sạch chạm thua ở linh và cao chấm nước đẹp đa đào cho sầm am pearl wat ban trẻ thấy nhé sập cát và cao chấm nước đẹp đa thằng o thấy nhé ai tiết chung đào ban pearl wat bầm chân tê mai âu chì sắp tập cầm la thằng o này giờ vô vô tờ cha tam wat khẩn mà ngó nè bà nói miền đây gì đấy ờ miền